Nigo omu women rep we county ya Kisii Doris Donyatoto anyarakobaga gwikirana segeti anene ase ensemo area ya Kenyenya Stadium ase njira emo yogo chakyumuroberio bugosira omwana enyaroka kubwatekana no kwenana ebitamba by'abachanu okona chinga kyekyo Donya nigo abaga kulia era yogo chakogendera kuruo gosira ucyasaba n'abanyaroka anene bali abare ase skuru y'Oboroso na Boigo Junior Secondary ko babwatukire ebitamba by'abachanu ebyo birabakonya soko bachinga kinyororo kobera ase chiskuru ase Boigo abaga kuruo kuborya gucyasabarayi kweneke bunango beka bare amaganyo y'abantu bosyo natari siasa cyobogesaku Moriki oito Julie Keru bonaikirana segeti kyo ya Kenyenya na gutwariganira boti rokubatia Ritkoria rero nigo muteneneri w'abasubati imeye county ya Kisii Muskedori Zaburi ara omoroberio bwikwena n'ebitamba by'abachenu go cyasaboro kibubichi skuru cy'Oboroso na Boigo JSS asegeti kya Kenyenya twachagaiga Kenyenya torakora omuchanda abana baita baisike bagutwara mbali gocha skuru oko babatabwati ebintu ebi byabo by'obochenu sanitary pads bono kero omwana accounting ya Kisii bali bagotumie ebintu ebiga bali primary na junior secondary school kero omwana omwiseke igakoegwa chipacket 6 bono emechandaro nemenge nomoyego ikirano nababwatane bechisemi meye county ya Kisii bakoragwa no director bechisemi meye county yo Philip Chilchil asatogire getambukero kyayo Muskedonya asogosira chisemi. We are here during the launch of distribution of sanitary towels to girls who are already using in comprehensive school. I joined the Honorable County MP, Honorable Donya, in doing the launch, and we want to appreciate the government through that initiative for seeing it fit to assist those girls who need sanitary towels in comprehensive school. This will go a long way into making sure that the girls are comfortable in school and then they can focus in academics. Korengana no mu women rep ni gaene kiriebuna ni gomoroberio yo oragendere chinga kichonsi no yanekero kyumutumoko. Lichike ligali ete tukuna Ministry of Education kare ntukonyara women reps tutarabeke metu yetase program ye igo babegete ngo mwana liri ale sukuru na lyako ego baminto na ntwa bangina tokaboli yani abane bakogenda chinga kichiabo liri bale sukuru liri balenka chiebisa na ende chacha gocha badaye bono toigenderere kwigora mongaito buna basubati totebe naki omwana tugoyegwe bintebi koru January mpaka January chinga kichi chonsi ekyagara bintebi mbiri gotenena omwana ataliko bitumeka lioka inuna bagaka ndichinza chinde nabo murabe mo bwata lirie bwatera neti na lirioka atali gotumia nigo Muskedonya airari bageri na kuboria barayi bonsi babwaterane na gwikirania magenderera aganiria somwana nchi obotambe konyora maganyo abotambe abarayi baminto totigata konyokwana igoro ya siasa obo kabila obo kwasa nabo bwatoira niri magega toligere real issues ebinto bichandeta abantu nabyo tango togo kwanera egero mwana nchi nerororanga ki abarayi baito ngotokonya bale bono chinza chindi mogo kwanera abantu igoro yebintu ata batali gotumia mogo beka chi discussion chebintu ato montara watebinche tomboli ebyo nchege ntontagete ntaete monte ebigoro unakyo mwana nako ende skuru na kingo ikanyagita ali nyora amariogo ebinto bire basic biri bikogara mwanya bantu ensema ya borokiwa na Boiga Baibuli nigo bamwira ne irimbu yo Muskedonya asenganeye na gokonya bande Boigo. Nashukuru na county Donya Toto Honorable kwa kutupa sanitary towels kwa sababu kitambo hatukuwa tunaweza kuja shule kama uko kwa hizo siku. Sasa tunaweza kwa sababu ya tumepatiwa hizi sanitary towels hadi tutaweza patiwa maji na tutawashukuru sana kwa kila kitu. Nashukuru county ya Kisii County kwa kutupa hizi sanitary towels na tunashukuru kila mtu. Imbu ya mwana senyo jo mwarengeretia mangana haya buya mano korwa serikali ya itenene nyasaga endere ko babo ngaini ne chisemi mogendere ko konya abantu mogendere ko konya bangina abana bakonyuru baita baiseke awataona aibu Gingori potere geta seni Kendizi TV editorial Julie Kerubo.